Cic gornel, Dychymryd. Bale i mewn. O Ffori, oedd yno i glirio i'r tîm cartra, mond cyn belled. A Ieuan Owen, sy'n cael y croesiad a mae'na beniad! Mae di mynd i gefn yr hwyd, gan pwy arall, ond Ollie Hulbert. Dyna i bedwaredd gôl o mewn 5 gêm yn erbyn Aberystwyth. Croesi tua'r canol a mae yna beniad! Wedi mynd i fewn, dyna ail y pnawn i Ollie Hulbert. Y bel gan Morgan Wigley o'r dde, a pwy oedd yna, ond Ollie Hulbert. Ben Margetson o'r dde i'r bari. Ollie Hulbert! Ac mae Ollie Hulbert wedi cael ei hat-tric. A'r croesiad yn y diwedd yn cyrraedd. Ollie Hulbert heibio yn hawdd i Rhys Thompson.